Ada apa, Edi? Begini Bob, kata Tuan Leko, truknya tidak bisa di-starter. Kalau begitu, saya akan coba perbaiki. Semoga kerusakannya tidak terlalu parah. Akan ku periksa dulu di bagian mesinnya. Baiklah, Tuan Lego, coba kamu starter. Oke, akan periksa sekali lagi. Coba sekali lagi. Syukurlah, akhirnya menyala sudah. Oke, Tuan Lego, kamu bisa mengantar muatanmu yang terakhir kali. Terima kasih Tuan Bob dan Edi. Ya, hati-hati ya, Tuan Lego.